Helo, a chroeso i fideo 3. Yn y fideo hwn, byddwn ni'n ystyried sut i oresgyn rwystrau wrth gefnogi rhywun i fynd ar-lein. Ymwadiad i ddechrau. Nid ydym yn argymell un ap neu wefan dros un arall a gwerthfawrogon fod llawer o opsiynau eraill ar gael i ddefnyddwyr ar-lein. Mae eich defnydd o ap neu wefan fel y gwelwch yn ddoeth a ni allan fod yn gyfrifol am unrhyw faterion a ddaw i'r amlwg yn sgil defnydd cyfranogwr. Mae'r holl wybodaeth a gynhwysir yn y fideos hyn yn gywir ym mis Tachwedd 2024. Yn ystod y fideos hyn, cyfeiriwn at y sgiliau digidol sydd ei angen i cael mynediad at wasanaethau Gredyd Pensiwn. Mae llawer o'r sgiliau digidol hyn yn drosglwyddadwy i wahanol dasgau digidol a all helpu i gefnogi hyder unigolyn i fod ar-lein. I gael rhagor o wybodaeth am Gredyd Pensiwn, cysylltwch â'r llinell gymorth Gredyd Pensiwn, rhif ffôn dim 8 dim dim 99 1234 a dewiswch opsiwn 2 ar gyfer y Gymraeg, neu ffôn destun dim 8 dim dim 169 dim 133. Felly, goresgyn rwystrau i ymgysylltu â gwasanaethau. Mae hynny yn cynnwys gwasanaethau Credyd Pensiwn, ond hefyd gwasanaethau ar-lein eraill. I ystyried y rwystrau, ystyriwch beth ydych chi'n wneud ar-lein o ddydd i ddydd. Meddyliwch am y gwahanol dasgau digidol ydych chi'n ei wneud pob dydd. Meddyliwch am efallai o safpwynt gwaith neu gartref yn eich amser hamdden. Pa bethau allai eich stopio rhag bod ar-lein? Pa bethau allai eich rwystro rhag mynd ar-lein fori? Wel, sgiliau. Felly, mewn gwirionedd, mae dysgu sgil digidol yn cymryd tipyn o amser, a mae hefyd angen ychydig o le diogel i bobl wneud hynny heb y pwysau a ddaw o fod ar-lein a phoeni am rhywbeth yn mynd o'i le. Mynediad, sy'n cynnwys cost technoleg a chysylltedd. Mae yna sawl reswm pam gallwn ni chael un anodd cael mynediad i fynd ar-lein. Cymhelliant. Beth i wneud ar-lein, gan wneud y gorau o'r we. Gwneud y we yn berthnasol i rywun. Dyn ni'n mynd yn ôl i hobïau a diddordebau, fel cafodd ei crybwyll mewn fideos blaenorol ynghylch ceisio dod o hyd i gymhellion i bobl oresgyn y rwystyr hwnnw. Ac yna mae gennym hyder ac ofn. Weithiau mae pobl yn poeni am fynd ar-lein. Mae gwybodaeth ar-lein a allai fod yn scam. Gallwch chi ei weld yn y newyddion, neu rhywbeth felly. Mae yna lawer o ofnau ac mae'n effeithio ar hyder pobl. Mae hynny yn gwbl ddealladwy. Mae'n ymwneud â rhoi sicrwydd i rywun, rhoi arweiniad a gwybodaeth persnasol a defnyddiol am ddiogelwch ar-lein wrth i rywun fynd trwy'r profiad hwn o ddysgu. Felly, rydych chi'n dechrau trwy cael dyfais am y tro cyntaf. Gallwch chi ddysgu am ddiogelwch cyfrinair o'r dechrau. Byddwch chi hefyd yn dysgu am hanfodion poro'r gwe o ran diogelwch. Felly mae llawer o bethau gallwn ni ei wneud i roi hyder a sicrwydd i rywun. Un rwystyr mae pobl yn ei wynebu wrth weld offer digidol neu wybodaeth digidol yw'r jargon a ddaw gyda hynny. Mae yna lawer o eiriau lle fod yn amwys neu'n ddryslyd o ran ystyron. Maen nhw'n gallu golygu un peth falle yn y byd digidol a rhywbeth hollol gwahanol yn ei bywydau o ddydd i ddydd. Felly, pan feddyliwch chi am eiriau fel tabledi, wel, gallai hynny olygu meddyginiaeth, ond dyfais symudol yw tabled yn y byd digidol. Efallai mai cookies yw'r gair. Gallwch chi gymryd y gair hwnnw i olygu bisgedi, ond mewn gwirionedd mae cookie yn rhywbeth mae dyfeisiau ei defnyddio. Brwsion o wybodaeth sy'n creu darlun o'r hyn rydych chi wedi edrych arno ar-lein. A scroll neu sgrowlio, gallai hwnna fod yn hen femrwn, ond mewn gwirionedd, sgrowlio yw'r ffordd o liwio o gwmpas sgrin. Platfform. Wel, mae'r gair platfform yn cael ei ddefnyddio am sawl peth, ond mae yna hefyd amrywiaeth o wasanaethau ar gael ar y we sy'n wahanol blatfformau. A geiriau fel app.
sef gair sydd wedi cael ei brathu o ddefnyddio'r we mewn gwirionedd. Hynny yw, ffordd gyflym o cael mynediad at wasanaeth ar y we yw trwy app dyfais. Ond gallai rhain i gyd fod yn ddryslyd i bobl, efallai nad yw pobl yn gwybod beth maen nhw'n ei lygu. Peidiwch ag osgoi defnyddio jargon, mae angen i bobl ddysgu'r geiriau hyn hefyd, ond gwnewch yn siŵr eich bod yn ymwybodol o jargon a eich bod yn ymwybodol o'r angen i egluro'r geiriau hyn ar hyd y ffordd hefyd. Felly, o ran hygyrchedd, mae nodweddion hygyrchedd fel darllenwyr sgrin yn cael eu cynnwys mewn dyfeisiau symudol heb unrhyw gost ychwanegol. Rhywbeth gallwch chi ei wneud ar ôl gwylio'r fideo hwn yw archwilio i'ch nodweddion hygyrchedd ar eich dyfeisiau eich hun. Felly ewch i ddewislen i'r gosodiadau ar eich dyfais, chwiliwch am y gair hygyrchedd neu accessibility fel is-ddewislen, ac yna fe welwch chi lawer o nodweddion gwahanol sy'n cael eu hymgorffori yn y ddyfais. Mae llawer o ddyfeisiau clyfar mod yn bellach yn dod â diwyllian hygyrchedd ac yn cynnwys llawer o nodweddion defnyddiol arnyn nhw, fel darllenwyr sgrin, chwyddwyr a nodweddion hygyrchedd eraill hefyd. Mae dyfeisiau'n wahanol o neithurwr i neithurwr, ond mae llawer o debygrwydd hefyd o ran beth sydd ar gael. Lle da i ddechrau yn mynd ymlaen i peiriant chwilio ac yna chwilio am y math o ddyfais sydd gennych chi. Efallai mae Apple neu Android neu Windows yw'r ddyfais. Chwiliwch am nodweddion hygyrch Apple neu nodweddion hygyrchedd Android, neu chwiliwch am fodel penodol eich dyfais ac yna rowch y geiriau nodweddion hygyrchedd ar ei ôl. Fe welwch chi lawer o ganllawiau defnyddiol ar y peiriant chwilio am y nodweddion hynny, felly fe allwch chi ddarganfod mwy o wybodaeth amdanyn nhw. Mae gwasanaethau Gredyd Pensiwn hefyd ar gael trwy opsiynau hygyrchedd. Mae gennym Relay UK, sef y rif sydd ar y sgrin, sef 1811 ac yna 0800991234. Neu mae gennych chi iaith arwyddion Prydain hefyd, sef gwasanaeth dehongli fideo os ydych chi ar gyfrifiadur. Mae dolenni ar y sgrin hon ar hyn o bryd, ond bydden nhw hefyd yn cael eu rannu gyda chi yn y ddogfen adnoddau hefyd. O ran rwystrau eraill, dyn ni'n ystyrio diogelwch ar-lein. Mae rai pobl yn osgoi mynd ar-lein gan nad ydyn nhw'n meddwl ei fod yn ddiogol ac mae yna rhywfaint o wahaniaeth rhwng canfyddiadau pobl ar hyn sy'n bodoli go iawn o ran bod yn ddiogel ar-lein. Dyn ni'n clywed llawer o straeon brawychus a mewn gwirionedd mae llawer o bethau all digwydd i rywun fel sgamiau ar-lein. Ond gall hynny beintio darlun afrealistig o'r byd ar-lein oherwydd y straeon newyddion maen nhw'n ei darllen. Gall y rhan fwyaf o newyddion fod yn newyddion drwg a gallai peintio darlun negyddol o'r byd digidol wedyn. Ond, does dim byd yn 100% yn ddiogel, fel dyn ni'n gwybod, ac mewn gwirionedd mae dysgu camau diogelwch ar-lein ar hyd y ffordd yn bwysig iawn i'ch helpu chi ar eich taith ddysgu. Felly, enghraifft, gyrru car, pan fyddwn ni'n dysgu gyrru car, dyn ni'n dysgu sut i wisgo gregus, gwirio ein holl fesuriadau, dyn ni'n dysgu bod angen edrych o gwmpas yn fanwl, dyn ni'n gwybod bod angen ei roi mewn niwtral a wedyn defnyddio brêc llawr ac edrych o gwmpas. Felly mae llawer o bethau dyn ni'n ei gwneud i gadw yn hynny'n ddiogel, a mae'r un peth yn wir am fod ar-lein. Mae ymwneud â diogelwch cyfrinair neu diogelwch o'r gwe, dealltwriaeth am gysylltiadau myleisus, deall diogelwch e-bost, mae rhain i gyd yn gamau bach sydd gyda'i gilydd yn neud y byd ar-lein yn lle mwy diogel. Dyw bod ar-lein ddim yn beryglus os ydyn ni'n dilyn rai reolau diogelwch sylfaenol. Ond mae yna sgamiau ar-lein a gwerwydro. Yn anffodus, fel ym mhopeth, mae drwg gweithredwyr hefyd yn gweithredu ar-lein.
Y nod yn aml yw eich cael chi i ymweld â gwefan a llwytho neu lawrlwytho feirws ar eich cyfrifiadur, neu ddwyn manylion banc, neu wybodaeth personol arall. Mae gwasanaethau ar-lein yn aml yn cael ei defnyddio gan sgamwyr, a dyna pam ei bod hi'n bwysig bod yn wyliadwrus. Yn anffodus, o ran gwasanaethau ar-lein fel Gredyd Pensiwn, gall hwn rhoi mwy o bwysau ar rywun, a dyna pam neu beth fydd sgamwyr yn ei defnyddio i gael mantais, ceisio cael chi i wneud penderfyniad byrbwyll. Felly, efallai bydd y dolyn yn cael ei anfon atoch chi trwy e-bost sy'n awgrymu bod angen i chi fynd ymlaen i'r ddolen honno i wneud eich cais credyd pensiwn, ac os na newch chi hynny, yna falle na fyddwch chi'n gymwys mwyach. Wel, mae pwysau yn cael ei ychwanegu'n reit sydyn at hynny, ac mae'n eich gorfodi chi i fynd i'r ddolen honno ac yna rhoi gwybodaeth. Tactegau bach yw rain y bydd sgamwyr yn ei defnyddio i geisio dychryn a gorfodi pobl i wneud penderfyniadau byrbwyll. Sdim pwysau arnoch chi i wneud y penderfyniadau hyn, ond dyna fydd y sgamwyr yn ei wneud i'ch gorfodi chi i wneud hynny. Mae'n bwysig iawn eich bod chi'n ymwybodol mae dim ond un ddolen sydd i gael i wneud cais am credyd pensiwn ar-lein. A dyna'r un a welwch chi ar y sgrin nawr. Mae'r broses ymgeisio am Gredyd Pensiwn ar-lein trwy'r ddolen sydd ar y sgrin, a bydd hefyd yn y ddogfen adnoddau byddwch chi'n ei chael gyda'r sleidiau hyn. Unrhyw ddolen arall, ceiwch y por o'r gwe ac efallai diffodd y dyfais hefyd am rywfaint ragor o ddiogelwch. Defnyddiwch gamau diogelwch por o'r gwe i sicrhau eich bod yn ddiogel ar-lein. Felly mae pethau fel y clo clap, HTTPS, gwirio'r cyfeiriad gwe, chwiliwch am yr holl nodweddion hyn. Felly, fe welwch chi fod gan y cyfeiriad hwn sydd ar y sgrin HTTPS, mae ganddo'r geiriau penodol hynny yn y cyfeiriad gwe. Dyna sut y'n ni'n gwybod mae dyma'r cyfeiriad gwe go iawn ar gyfer credyd pensiwn. Os ydych chi'n defnyddio dyfais sy'n cael ei rannu, defnyddiwch bwrw'r gwe preifat a sicrhewch eich bod yn allgofnodi a chau pob tudalen we ar ôl cwblhau eich cais credyd pensiwn. Peidiwch â gadael i'r bwrw'r gwe gadw unrhyw fanylion rydych chi wedi ei mewnbynnu. Weithiau, pan fyddwch chi'n rhoi gwybodaeth ar ffurflen ar-lein, bydd yn gofyn i chi a ydych chi am i'ch bwrw'r gwe gofio'r wybodaeth honno. Dwedwch na ar gyfer hwn. Mae hyn yn well achos dych chi'n rhoi gwybodaeth eitha preifat a os dim angen i'ch bwrw o'r gwe gadw'r wybodaeth honno. Ar ôl cyflwyno'r ffurflen, mae'n mynd at yr adran gwaith a phensiynnau, felly dim angen eich chadw ar eich dyfais mewn gwirionedd. Ystyriaethau pellach o ran diogelwch. Mae'r gwasanaeth credyd pensiwn yn cysylltu â'r cyfrif pensiwn presennol ble ydych chi'n cael eich taliadau pensiwn. Felly, fydd y gwasanaeth credyd pensiwn ddim yn gofyn i chi am unrhyw fanylion cyfrif banc yn ystod y broses ymgeisio ar-lein ac eithrio enw eich banc chi. Felly, os ydych chi'n cael eich gyrru i ddolen i roi gwybodaeth gan gynnwys manylion cyfrif banc, cod didoli ac ati, dych chi'n gwybod bod hynny yn debygol o fod yn scam. Mae'n well cael y por o'r gwe ar unwaith. Ar ôl ei gwblhau ar-lein, byddwch chi'n cael e-bost neu llythyr yn cadarnhau statws eich cais credyd pensiwn. Bydd amlen ymateb yn cael ei chynnwys yn hynny o beth. Mewn rai achosion, fe allwch chi dderbyn galwad ddilynol gan DWP i gadarnhau rai manylion ychwanegol. Bydd angen proses gwirio hunaniaeth ar y pwynt hwnnw hefyd. Os ydych chi'n cael galwad neu os gofynnir i chi am fanylion banc yn ystod y broses ymgeisio, rowch y ffôn i lawr, allgofnodwch o unrhyw bwrw'r gwe a ffoniwch dim 8 dim dim 9 9 1 2 3 4, sef y llinell gymorth swyddogol ar gyfer credyd pensiwn.
Os ydych chi'n teimlo eich bod chi wedi dioddau unrhyw cyber-droseddu neu sgamiau, mae action fraud hefyd, sef yr asiantaeth adrodd genedlaethol ar gyfer cyber-droseddu. Bydd hynny eto yn cael ei restru yn y ddogfen adnoddau fel gwybodaeth bellach. Iawn, felly, daw hyn o'n ni at ddiwedd fideo 3. Diolch i chi am wrando, a fe welwn ni chi ar fideo 4.